ලෝකයේ ධනවත්ම මිනිසා ලෙස හැඳින්වෙන්නේ ඇමසන් සමාගමේ විධායක අධ්‍යක්ෂක ජෙෆ් බෙසෝස් මහතායි. ඔහුගේ මුළු පත්කම ඇමරිකානු ඩොලර් බිලියන 156.4ක් ලෙසයි සැලකෙන්නේ. පසුගියදා ජෙෆ් බෙසෝස් මහතා ඉගෙනගත් විශ්වවිද්‍යාලය වන ප්‍රින්ස්ටන් විශ්වවිද්‍යාලයේ ගෙවුන තමාගේ අතීතය ගැන සිහිපත් කරනු ලැබුවා. එකල ජෙෆ් බෙසෝස් ප්‍රින්ස්ටන් විශ්වවිද්‍යාලයේ න්‍යායාත්මක භෞතික විද්‍යාව, ගණිතය, පරිගණක තාක්ෂණය යන විෂයන් හදාරා ඇත. ඔහුගේ බලාපොරොත්තුව වී ඇත්තේ න්‍යායාත්මක භෞතික විද්‍යාඥයෙකු වන්නයි. කෙසේ වෙතත් ඔහු ප්‍රින්ස්ටන් විශ්වවිද්‍යාලයේ ඉගෙනුම ලබන සමයේ ඔහුට විසඳීමට අපහසු වූ ගණිත ගැටලුවක් විසඳීමට ශ්‍රී ලාංකිකයෙක් උදව් කළ ආකාරය ගැන ඔහු එහිදී එලි කරනු ලැබුවා. ඔහුට පැය 3ක් තිස්සේ විසඳීමට නොහැකි වූ ගණිත ගැටලුවක් විසඳීමට ඔහු යසන්ත නම් ශ්‍රී ලාංකිකයා හමුවට ගොස් තිබෙනවා. යසන්ත එකල ප්‍රින්ස්ටන් සරසවියේ ගණිතයට දක්ෂ සිසුවෙක්. ජෙෆ් බෙසෝස් පවසන්නේ යසන්තහට පේලි 3ක නමක් තිබූ බවයි. ඔහු පවසන්නේ ඔහු එකල සිටුවේ ශ්‍රී ලංකාවේ රජුට සේවයක් කරපු නිසා ඔහුට නම් 3ක් ලැබී ඇති බවයි. ජෙෆ් බෙසෝස් පවසන්නේ ශ්‍රී ලාංකිකයා ඔහුව පුදුම කරමින් ඔහුට පැය 3ක් ගොස් විසඳීමට නොහැකි වූ ගණිත ගැටලුව යසන්ත දුටු ගමන් විසඳා පිළිතුර පැවසූ බවයි. ගණිත ගැටලුව දුටු ගමන් පිළිතුර කිව්වන් නිසා ජෙෆ් බෙසෝස් පවසා ඇත්තේ එසේ වන්නේ කෙසේද කියයි. ඉන්පසුව ජෙෆ් බෙසෝස් පවසන ලෙස ශ්‍රී ලාංකිකයා ඔහුට පිට 3ක් පුරාවට විස්තර සහිතව ගණිත ගැටලුව විසඳා කියා දී ඇත. මේ අදහා ගැනීමටවත් නොහැකි වූ ජෙෆ් බෙසෝස් අසා ඇත්තේ ඔබ මෙම ගණිත ගැටලුව දැන් මනසින් අදා පිළිතුරු කිව්වද කියයි. එවිට යසන්ත පවසා ඇත්තේ මීට අවුරුදු 3කට පෙර මෙයට සමාන ගණිත ගැටලුවක් ඔහු විසඳා ඇති නිසා ඒ අනුව උත්තරය මෙය විය හැකි බව සිතූ බවයි. ජෙෆ් බෙසෝස් පවසන්නේ ඔහුගේ ජීවන ගමන වෙනස් කිරීමට මෙම හේතු වී ඇති බවයි. ඔහු එම මොහොතේ තේරුම්ගෙන ඇත්තේ ඔහුට න්‍යායාත්මක භෞතික විද්‍යාවට අදාළ ගුණාංග ඔහු සතුව නොමැති බවයි. ඒ ගැලපෙන්නේ නැති විෂයක් බවයි. එම මොහොතේම ඔහු තම අනාගත ඉලක්කයන් වෙනස් කර තොරතුරු තාක්ෂණයේ දිශාවට ඔහුගේ අවධානය යොමු කර තිබෙනවා. ඔහු මේ තරම් නා ගමනට එම සිදුවීම ඔහුට දැඩි ලෙස බලපෑ බවයි ඔහු පවසන්නේ. තවදුරටත් අදහස් දැක්වූ ජෙෆ් බෙසෝස් පවසන්නේ ශ්‍රී ලාංකිකයෙකු වූ යසන්ත නිර්හංකාර පුද්ගලයෙකු බවයි. මෙලෙස ජෙෆ් බෙසෝස්හට ගණිත ගැටලුව විසඳා දුන් ශ්‍රී ලාංකිකයා නමින් යසන්ත වේ. ඔහු ජෙෆ් බෙසෝස් මේ පිළිබඳව පවසන වීඩියෝව දැක ට්විටර් අඩවිය පවසා ඇත්තේ ජෙෆ් බෙසෝස් එම මොහොත මතක තිබීම පිළිබඳව සතුටු වන බවයි. So you graduated as valedictorian and you decided to go to Princeton. How come you decided to go to Princeton? Because I wanted to be a theoretical physicist. And so I went to Princeton and I was a really good student, as I pointed out already. I got A pluses on almost everything. I was in the honors physics track, which starts out with 100 students, and by the time you get to quantum mechanics, it's like 30. So I'm in quantum mechanics. I think this is like junior year, and I've also been taking a bunch of computer science classes and electrical engineering classes, which I'm also enjoying. And I can't solve this partial differential equation. It's really, really hard. And I've been studying with my roommate Joe, who also is really good at math. And the two of us worked on this one homework problem for 3 hours and got nowhere. And we finally said, we looked up at each other over the table at the same moment. We said Yosanta, because Yosanta was the smartest guy at Princeton. And we went to Yosanta's room, and he was Sri Lankan. And in the Facebook, which was an actual paper book at that time, his name was 3 lines long, because I guess in Sri Lanka, when you do something good for the king, they give you an extra syllable on your name. And so he had a super long last name, the most humble, wonderful guy. And we show him this problem. And he looks at it, he stares at it for a while, and he says, cosine. And I'm like, what do you mean? He's like, that's the answer. And I'm like, that's the answer? And he's like, yeah, let me show you. So he brings us into his room. He sits us down. He writes out 3 pages of detailed algebra. Everything crosses out, and the answer is cosine. And I said, listen, Yosanta, did you just do that in your head? And he said, no, that would be impossible.
3 years ago, I solved a very similar problem. And I was able to map this problem onto that problem. And then it was immediately obvious that the answer was cosine. And that was an important moment for me because that was the very moment when I realized I was never going to be a great theoretical physicist. And so I started doing some soul searching. I was like, that is a magic trick. The people who, theoretical physics, in most occupations, if you're in the 90th percentile or above, you're going to contribute. In theoretical physics, you got to be like one of the top 50 people in the world, or you're really just not helping out much. And so I was very clear that I saw the writing on the wall, and I changed my major very quickly to electrical engineering and computing. දිනපතා අලුත්ම පුවත් දැන ගැනීමට පහත බටන් එක ක්ලික් කර අපව subscribe කරන්න. ඒ වගේම කුඩා සීනුව එබුවොත් අලුත් වීඩියෝ දාපු ගමන් ඔබට දැනගන්නටත් පුළුවන්.